väga tihti tulevad ette rasked olukorrad ja kus sa tõesti mõtled, et sa ei jõua mitte ühtegi sammu enam astuda. Aga sellistel hetkedel tegelikult ma olen ise õppinud, et tegelikult ma jõuan vähemalt sama palju veel. Sõjakool on täpselt selline õppeasutus, kus oma tegevustest väga tihti inimene viiakse sellest mugavast soonist välja, et näha, kuidas ta seal toime tuleb. Ja nendes momentides just sa õpidki ennast ületama. Ma leian, et minu kõige suurem eneseületus on olnud eelkõige jääda kannatlikuks, rahulikuks, iseendaks. Minu kõige suuremaks eneseületuseks võib-olla on olnud see, et ma olen tahtnud olla iga järgmine päev parem, kui ma olin eile, ja teha igat sooritust alati veel paremini, kui sai eelmine sooritus tehtud.